Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Baaday isteexamu killen narkinnan kaxissah tantu bukkuyu. Asah kudaak masos nimsinaytil heenno daagi masxassa. Beef imtixaanne kinni tasaaku cidmiseenih yanin minaytam mandarkeerakh kaytil inkihi maggucun daaninta kinni tunnahay tabtih tanim tama imtixaanna. Caalam daagogittah tanimiki tengelle Amerikalay tunnahay maggu maraya rabba iyyiheni laxabuh Yukreenih yanin agiratay tuh malakka kaaduy magac kinni tasaaku masoyseenih yaninima. Daawko addaffakotuy fiiruku rasi daaw kinni akaka cidmisennomma. Koosit Malaak Xasan Cumar Maxammad Burhaanay rasuffan elle iyyin debbeh yan adxala agat candih miruxtiyi fooxatkak agat candih miraxa Jeneraal Zakariya Sheek Ibraahim enni iyyaheni kinni kaha garayteh tanimma. Koosit malaakay tunnahay baarlimaan fantaarawaye gabatleh yanay Xasan Cumar Maxammad Burhaanay gabootiki caalam tayaara buura kinni tunnaha kaadu elle oobih yanimiyi tokkel kaadu kaha garayteh tanimiya agat candih miruxti kinni. Elle himeteh yan adxalay kunnaba leh yan garayu kinni kaha abeenih yaninima candih miruxtiyi tuhul kaaduy. Koosit malaakay isil carkay rasuffanay elle iyyan dabbeh yan adxalay isil carkay tuh kaaduy yossokotim kinni iyyubulleh yanima koosit malaakay baarlimaan fantaarawa gabatleh yanay Xasan Cumar Maxammad Burhaan. Ma ogtahay askariyow inaad tahay taalikii gobanimada ugubiyo calankiyo. Urihira si daagu waggahay taha tanim kinnihi tubbaritto wazaaratta waktah yana daagu kinni tasaaku beef egzima kinni tunnah kaaduy rasi waadulu cidmiseenih yaninima. Tama imtixaanaha tugaxteki tokkelli inaytam mandarkeerakh kaytefnalle inkih kinni cidmiseenih tasaaku cundaaniti tabih yanimiyi tuhuy beef imtixaanay tabah yana cundaanita kinni tama imtixaan tunnaha kaadu tabtih tanimma. Inaytam mandarala tunnaha kaaduy 20-ta yakkeh yan iskooluy tuhul kaaduy rakakay waadu kinnukuy tunnah kaadu dubuk inaytam mandaraha tugaxteki 19 kinni tunnaha kaaduy elle tabtih tanimi 20-ta rakakaytefan kinni tokkel kaaduy imtixaan elle tabeenih yaninima. Tamakkel kaadu cundaanitak itatay 11,183 kinni tunnahay 905 tama imtixaanna tabtih tanimiy 39 madab kinni tunnaha kaaduy imtixaan elle tabeenih yaninima. Carmacuka kinni tama imtixaanih tunnaha tabiyi tokkel yakkeh yanimi maggo iskoolaatih adda kinnukuy macallimaatay barseenite sinnil carkay macarluk kinni tokkel kaaduy akkaha arxat gaxteh tanimiy miciway akkaha abaanah yanin innaha. Tokkel kaadu tubbaritto malaaka Mustafa Maxammad Maxamuud isil carkay maggo iskoolaatih addafan kinni igereh yanimi tokkel imtixaana elle tabaanah yanin madabitti kinni tunnah kaadu malaak gufeh yanimiy tu imtixaanihi gersoki taama elle takkeh tan inna kinni tunnaha ayyubleh yanimiy tokkel kaaduy tubbaritto wazaarattaka macarle irkaha fooxata anuku kinni tunnah kaadu malaak tu gufne abeh yanimi tuhu hodanturuway hodantehi iskoolaatifan inkih kinni tunnaha agereh yanima. Elaxabuh kaaduy bulcus iskool kinni malaak agereh yanimiy kay kaalih timeteh tan irgay tubbarittoh sacultihi yanni ittaha tani tokkel barittohku tunnaha madabittih addalay tabaanah yanin imtixaaniteki tooktulle tanih tan inna kinni sinnintih yubleenih yanini beef imtixaanna kaaduy kulli sanat kinni maggo cundaaniti tabah yanimi ta sanat kaadu 10,000 ammu yakkeh yan cundaanita kinni tunnah kaadu tama imtixaanna tabteh tanim 905. Dib u habaynta tacliintee lagu tallaabsaday maanta. Hubaal waa talo wadaag caqabadii hor taagnaaye isticmaalku nooga tegey. Si aan uga tallownaba. Qasab iluh eddamece way aalli waanah yaninna daffiinah kinni arxateenih masoyseenih yaninimi tamma daffiinah tugahti kiyyo ummatta Cari kinni elle abeenih yaninimi tincikkun malaakah inni ittah tanaawulu Ismaacil Cabdu kinnitunnaha tamma daffiinahtunnaha yitengeleh tanimi tamakkel kaaduyyo malaak fiirukuyya ay ballaate dayoyseenih yanin duyyih fooxa kinni makittih tanimi tohuku gamadala tunnah kaaduyyo arxateenih yanin daffiinah kinni tokkeledde tengeleh tanima. Tamakkel Qasab iluh edda yabtah tanna taamay Macarlu kinni gerissah tanimi tamma Adisu ayyunti waadu kinni elle taamittah tanimi ayyunti manu kul sabah sisoonuhuy Macarlu kinni kaha yangexilleedih yaninimi caalam waadulu taamittah tanna Adisuyyu tunnah kaaduy Genève arxateenih yanin madcah rammi taka taamittah tani kinni yamu baddaca geynihnanimiyya takke kaaduy taama kinni abtah tanima tamma Adisuy tasanatah tugahtiktunnaha elle muggaaciseedih yaninimi ayyuntiino leh tan muddo yaanamma kinnihiyya tohummaya tasaakuh tugahtikiyya tamma Adisu sinni le carakay Macarlukku kinni taamittah tanimi tokkel saculti yabba ittih tani sinni le caraka kaaduy diso tasaaku abtah tan taamak nagaya arrata elle bahsiisaanah yanin innay tohumma yabtah tan taamtetika farakka elle haanah yanin innay tunnah fiiriseenih yaninna ammaluuli kaaduy abinaakki abni gurri yamceh yanimma kinni tokkel kaaduy edde yaabeenih yaninima. Tohu gamadal yabteh tanimi diso sacal kinnihi usugiyya maabinno haddafkutu Muxammad Xumad Nehabili. C'est pour moi un grand honneur et un réel privilège d'assurer aujourd'hui la présidence de cette Assemblée générale du Croissant-Rouge de Djibouti. En effet, l'organisation de cette Croissant Rouge eddah sacal tokkel abeenih yaabala tasaaku takkel kah geet inanan cafayda tugahtiki. Emce way arxatah inanan cafayda tawa namma sanat higede COVID-19 cudur gara kennu konna tan cafayda arxatane musuginnoy tasaaku takkelinki kah geet inan tohu arxihi Croissant Rouge edda emce way kaadu abtah tan taamahka elle xabulamnahnana cafayda kennuku taway kaadu morotonke tonnah mango arxi kona sanati cafaydanelta elle tendambeh tan arxala kennukuyo tasaaku takkeli imetih amanake kursargada kenni gaxsa kenni yemme. Croissant Rouge eddah tugahtiki naharsi eglaya tonnaha binaadaminno xaagidal tangexilli kenni Jibuuti haddalay tokkel kaadu hadaf aalemi arxi rasulu ayyuntaya tubbula geetu sunnat geetimak manu bagintu kursa bahsiisaanamay tokkel kaadu bakarrotal tonnaha geetimah yammaray inkih nangexille kenni yemi mango program kinni arxataninohyu takke kaadu arcitinko wasaarataninni kaadu mango taama abtahiya kaadu kursalgada kenni gaxsa kenni yemme. Tohu gamadal yabteh tanimi tamma daffiinat tengeleh tanay tincikkun malaakah inni ittah tanaawulu Ismaacil Cabdu kinni usu itte maabinno. Créée donc le 1er août 77, quelques mois après l'indépendance du pays, par un groupe de citoyens animés par la volonté d'aider leurs prochains dans leurs besoins. Tincikkun malaakah tanaawulu Ismaacil Cabdu tokkel abteh ta yaabala tasaaku takkel kah geet inama arxi banaadaminno waadul abaanahin xattoh egle abtah tan taama kennuku tamaha to xurrat genneg lekatta toobketan eglay Croissant Rouge edda kinni rasulu naharak egle arxateeni tokkel tago garaka mongoro yan taama kinni arxi kaadu cikko waadul kinni garsaka sugenimi tawaya moroto kona xaafada kinni gaxtah takkel unkac kinni karxi abaanahin taamalaya dowlata batonnaha yahini marxulu arxi kaadu tosinake tubbolat geetimah yamarahka abaanahin xattoh nu xabawaanam faddinta kinni yemi toma kutede geetinna yi département wasaarata tugahtiki arxi ayyuntak mano bagintu kursabahtu mango gado yan taama kinni garissah tanimi mango eglalinli kaadu geetintahaya arxi ONG tonnaha NFD mango eddaadi eglali inki taama abtahiya lih geetintahaya to inkihi ayyuntak mano bagintu konnaha tosinake tubbolat geetimah yamaraka ceeshata tonnaha yayimacen himakotede geetinna kinni ittemme. Daagiteluh Malak Ridwaan Cabdillaahi Bahduunu tunna Jeneva la tikkih tanna taffeena kinni edde' yangelih yanimma. Caalam waadulu tunna tikkih tanna taffeenaya daagiteluh caagida wagga haytah tanim kinnih 2021 liggidah tunna hay daagiteluh caagida caalam waaduluy tuh kutulle tanih tan inna wagga haytah tanim kinni tama taffeena tunna akah tikkih tanimma. Tama taffeenat tunna hay abbitih masussih tanimi galli maruh disuuseya iwitte tunna UNESCO pinidi edde' enne ittah tani kinnih. Tamakkel kaadu tama taffeenah Malaki Makkuh tugah tikki tunna daagiteluh caagida tasaaku elle haysisenih yanin inna ayyunti manu tanfi'ih tanim kinni tuhku Malaki Makku. Urira sidaagu wagga haytah tanim kinnih tillemmokke Wacaysir Malaka isi taamah madabal tunna hay ette yunguruwih yanimiy tamakkel kaaduy. Macarlih tanay irgaya tunna Masri awlayti Cussam Eldin Fatri dafuxatkak enne iyyah yani kinni. Tukkel namma baarufanata yanih yan calla wagga haytah tanim kinni walal keniki elle iyukulusih yanimiy tunna kah naarginaha Masriki gabuytih rasi namma duulataya dumaka kaadu callake ittaluk abitilih tani Afrika inkittinuh waaduy tunna kaaduy Lig Carab waaduluy enne ittah tanna baarura kinnitu ficmaamitinkih tanih tanna baarura kinnukuy tasaaku ittaluk abiti farakka elle haanah yanin inna kinni. Urira sidaagu wagga haytah tanim kinnih espor Malakah enne iyyah yanay Xasan Maxamed Kaamiliy macarli irgaha fuuxat anukuy Qatar fan kinni haysitih yanimma. Tukkeli Duxa Mandarala tunna kaadu espor waaduluy disenih yaniniy macarlih yan madabaya dayli waaduke tunna hay espor caagida elle kataataanah yanini fan kinni haysitih yanimitu madabaha gufni le'abih yan arxalay gabuytiha fakay Qataral awlaytuh enne iyyah yanay Dayib Tubbat kinni tunna kaaduy ka waklisih tanimi tunna hay espor wazaaratakay macarli irga edde' anukuy tama madabih adda kinni tunna gufenih yaninimi tukkeli Makku Aruxa kinni akaka yublenih yaninimma. Tama madabaya tunna hay espor waaduku caafiyat tunna hay elle kataataanah yanini wagga haytah tanimih tugah tikki caalam waaduluy disenih yaninna madab kinnihiy tunna kaaduy xelimaka tukkel kaaduy caafiyat caagida elle kataataanah yaniniy tunna kaaduy ayyunti manu wagga haytah tanim kinnukuy tama madabaya macarlih yani kinni tunna kaadu gufeh yanimi tukkel namma baarufanata yanih yan callake ittaluk abiti wagga haytah tanimiti dukka kinni iyyenih yaninimma. Marsussa calah enne iyyah yanay Abubakar Cumar Xaddi tunna kaadu isi lecarakay tukkel abih yan gufnili. Sucuudiyakay tunna hay tillimmuh carihi eglahay sacal kinni tunna hay edde' yunguruwih yanimma. Tamakkel kaaduy Sucuudiyaha waaduluy gufni elle abih yan arxalay Diya Addin Sacid Bamakramaya gabuytiha fakay tukkeli awlaytuhuy enne iyyah yani kinni tunna kaaduy ka waklisih tanimma. Namma baarufanata yanih yan callake ittaluk abit wagga haytah tanimiki girakay tirfi caagida kinni tunna kaaduy walal kenik elle yukulusih yanimiy tillimmo waaduluy Sucuudiyake tunna hay gabuyti fanata yanih yan ittaluk abiti tunna ha marso waadulu farakka elle haanah yanin inna kinni tukkel walal kenike elle yukulusih yanimma. Isi lecarakka kaaduy marsussa calah enne iyyah yanay Abubakar Cumar Xaddi tunna hay kulsale gadda kinni gaxsih yanimi tasaaku kaadu namma baarufanata yanih yan ittaluk abiti faylisih isi waadul abih yan yaabal tukkeli tuhummaya tasaakuh tugah tikki baddi waadul kaadu abaanah yanin taamay farakka elle haanah yanin innay giti maglallahay gabuyti elle racatah tan arxalay tuhku kaaduy akaka istafiideenih yaninimah kinni tokke la kaadu maggu maluuliyyi dayyuseenih yaniniyye inkiwah Sucuudiya ke gabootih fanatayit luk abit waadulu duma qabaanah yanin taamaha nagayrat elle baasiisaanah yanin inna kinni tokke la kaadu walaalkeeniki elle yukulseh yanimah. Gabootih Affaa Kiziloon Dullo yanih yanna awlaytiini ayyufta kinni tokke la dayyoyseh yanimiyye tohu yayyat Muscid Yaxya kinni. Tamakke la kaadu namma baalu fanata yanih yan calla ke itta lukko abitike gerakayi tokke la kaadu izloontuku doolatih abba kinni awlaytiini ayyufta elle tabseh yanimiyye tokke la kaadu doolat abbaha salaamata kinni tunnah kallaacideh yanimiyye tunnah kaadu izloontuke gabootih fanata yanih yan itta luk abiti tasaaku kaadu caala waaduluwi nagay farakka elle haanah yanin inna kinni tokke la kaaduye tama ayyufta dayyuseh ya wacdi yabeh yan yaaballa tokke la kaaduye awlayti iyyeemihi ittim fana la kaaduye namma baalu toobu kiinuki calla nagaya dissah tanim kinni tokke la kaaduye yabeh yan yaaballe iyyeemih. Gabootik dooraal elle carala ractah tan marsuyu dembiil riggi haanah yanini tawayayi cusba markab kinni tunnahaye timeteh tanimi tohbo abri yamulleh yanna markab kinni. Nammal fikke affara buluwi takkeh tanna buwaabir kinni tokke la kaaduye tamma markabih amullu tunnahaye timeteh tanimiyye tohul kaaduye Mumbay le cara kinni tunnaha timeteh tanimah. Koona boolke baxara tabangakayi Japan rasufane kinni tunnaha kaaduye geere leh tanimiyye tohummaya tawaya kaaduye dembi boolukuye sacalah inni iyyah yanayi Jaamac Ibrahim daralaysi le carakaye tokke la abeh yan yaaballa iyyeemihi tamah kaadu rufukahay tam kinni edde yaabeh yanimiyye toh kaadu marso abtah tanna taama tay bulleh tanimi kinni iyyeh yanimi tasaaku kaadu sinni elle caraka rasuxultah tanimiyye tunnah marso waadulu tawceh tanimi inkihi abtah tanna taama rufukahay tam kinni edde yaabeh yanimah. Tokke la kaaduye ka daagusni abeh yan yaabal iyyeemih. Tamah kaadu baddi waadulu abnah nanna taamakaye cusba maacattaya bisu hintah tani kinni tunnah kaadu tay bulle iyyeh yanimiyye logistik waadulu tunnah kaadu abnah nan taama caala waadulu takkeh tanimi kinni iyyeh yanimiyye tohummay kaadu rasu marso waaduluye tamaateh tanimi tunnaha tawceh tanimi inkih kaaduye bisu elle haanah yaninayelle ama koko tamaggeh tan inna kinnihi tasa kaadu dembi boolu kahlinuh nanna malaake eniya gufunah nanime kinni tay bulleh iyyeh yanimiyye dembi marso kaadu tasaaku abtah tan taama farakka haytah tanimi kinni iyyeh yanimah tokke la kaaduye macar lukko abeh yan yaaballa. Urih rasi daagu wagga haytah tanimi kinnihi 50 mandarihi sacalayo biniti tunnahaye awlaytuyu rasul geytintah tani kinni edde yongooruweh yanimah. 50 mandari sacalah inni iyyah yana Sacid Daawud Maxammadayi tokke la kaadu isi le caraka edde yongooruweh yanimi galli markuwi dadalke bisuh maraxuhu tangexilleh tanna disukuwi ini rasul geytintah tana awlaytu kinni. Tama angaaruwaka ugutike tunnahayi wadbah tugaxtiki itta luk abit waadulu tama disooke tunnahayi meeri abtah tan taama farakka haanah yaninim kinnihi itta luk abitike fantaarawayi farakka haanah yaninim kinni 50 mandarih waadulu abaanah yanin taamaka. Yaman iskuuliyu rasulu geytimah yani tawayi kaadu yu back imtixaan kinnitunna cundaaniti elle tabih yanima. Kulli likkitak elle cabotu yu back imtixaan kinnitunna kaadu cundaaniti tabah yanimi ta sanat kaadu ya tama madrasaya furayna sayyu inkih barittah tani kinni tokkil kaadu imtixaan elle tabinih yaninima. Back imtixaan kinni tokkil kaadu tabinihi maggu cundaanita kinnitunnaha edde tengilih ettanima. Tokkil kaadu imtixaan elle tabanah yanin inni yimcinalla yakkuhu yalli aysih yan innalla yakkuhu tuhukku barsinitti kaadu macar luggulguluh akkah gaca kinni kata takka suktih tanimi tokkil iskuula saculti kinnitunnaha elle tabanah yanin madabittiti gufni abtih tanimi tuhu kaadu sinni lacarakay barittu elle takkih tan inna yablunuh kinnihi sayyu furraynay inkih kinni tama imtixaana tabinihi yaninima. Tokkil kaadu tubbarittuku rakakay waadulu yanihan sacal kinni daagusnih nanim gufnik elle cablu sugiyu Cafar fataka kim abbinnu. To wacdi asaaku elle geytinnama ikkool Yamaniti Jabuuti haddaltani hiyyay. Kah nannomu bakaloriya yagzecih yan urrih egzimay. Oboq ikkoolku aha ferehayto sanata akkel urri yagzecem ravijeki ikkool Yamanit haddolu bakaloriya yagzecenihi aha 30 keenek hayto hadday. Away asaaku addal kak geytinnah nanihinan senterli 20 ke inkawki egzima yagzeceh, sidiica saalal yaninih salle d'egzimalay. Woysay imtixaanaata elle faddimah yanihiyan gurral gersiisaanah, Yamanaka Wazaarat at-Tarbiya al-Yamaniya kaadu wokkek numuyu imtixaanaata wagtah hiyya kaadu rubteh, imtixaanaata elle faddimah yanihiyan gurrala gersiisak geytimaanahay, Ministère de l'Éducation nationale kaadu isi gammiki wagitak geytintahay. Rasula yunti caafiyat kataatah yan madaba macarlih tana daffina kinnitunnahay abenihi yaninima. Tokkili damaciki tabtah tana dalka waksiisa kinni tama daffina tekkih tanimi tama daffinakay aftabuhu ayyunti manu gamsunuh kinnitunnahay arxatenihi yaninima. Tokkil daylabaya tunna sinnamukka taamittah tani tunna duulat madabittila taamittah tani maggih kinni ede tengilih tanimi rasula kaadu ennittah tana madabihi sacalay Xuseen Yuusuf Darar fuucatkek anuk kinnitunnah tama daffina tekkih tanima. Daylaba maggih kinni edde tengilih tanimi tama daffinatay tokkili ayyuntaha faddimtah tanimi tuhku aftabu arxatahanah yaninima kinni. Isi lacarakay Doktor Xuseen Yuusuf tokkili yabih yan yaabala iyyemihi tama dalkay gabutuili tunnahay ambulli waakay tasaaku kaadu tuhummay ayyunti caafiyata daxarisnuhu gulguluh akkah nannu kinni iyyih yanimi tuhuy caafiyata malakay abih yan kukta kinnukuy ninni lacarakay tuhuk kaaduy faddimtam akkaha abnuhuy tuhuk dawat daffina kinni arxatahaynihi iyyema. Caalam daagu fanna kinni tabinnumuy tuh tengile Amerika wagtah yanna daagu kinni. Tengile Amerika rasul tawaya ayyamkak nannuh nanna saaku tunnahay barakay tabanke baxara karmatinni iyyah yanna furrayni cidmu barittuhu madabalay gira kinni tokkila fakih yanimi maggu cundaanitay. Bar cundah yan urruku tabanke sagaal kinni tokkil kaaduy tama girata rabtih tanimi barsinittik nammay kinnihi tunnaha kaadu Tama girah agrah waggah haytah tani miliisil qarakay tingil Amirkah dawlati habba tu hok faddimmi tam abili kaslim miglisinah ablilim kinni itte yaabih yanimi tunah kaadu tama amarih magaq kinni tokkili tasaaku itte maxsitedih yaninimi tuhnmay ayyunti kaadu tama girah agrakay nabam wurigga kinni iyyeh yanimi tu hok kaadu xalli gaynuh kaslim miglisili dhayusayyu kinni iyyeh yanima. Asaaki xarri daagi amagdetni kiyaadi hadha caluk nankax issini kul sali egadagiyay mici baray. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.